Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа уггар дуьххьара бусалба динан уггар доккха зе тӀехӀоьттира хьуна. Уггар дуьххьарниг хӀун дара аьлча, нах бусалба дин чуьра арабовла буьйлабелира хьуна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина аьлла даьржира хьуна. Уггар дуьххьара бусалбанех хилла йолу хилпало иза, цунна меттана дӀа мила хӀоттор ву те вай аьлла хилла йолу хилпало ю боху. Иза муха хилла те аьлча, ал-ансарш бу уьш бу-кх вайна, ансарш. Ал-Авс вал-Хазраж, Мединатера ахӀл бу-кх уьш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккатехь хьийзочу хенахь, цунна зулам дечу хенахь, цига цу юкъера хьа а валий, шаьш шайн догӀмашна цунна ма хинделла, цунна дуьхьал, цунна дӀахӀиттина хилла болу ансарш бу-кх уьш. Ислам динан шайн езниг, шаддиг шайн мел чӀогӀаниг а дӀаделларш уьш ансарш бу-кх уьш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьаре хилла долу гӀазотехь, ша верг дӀаведдачу хенахь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гонахьа бисина хилларш бу-кх уьш. Мухьажирш Маккатера бусалба нах хьабогӀучу хенахь, шайн даьхни шайга царна дӀаелларш бу-кх уьш, шайн мел чӀогӀа и хьашт елахь, и ансарш. Иза ансарша шаьш ислам динан хӀоккхул дукха хӀума дӀаделла хилча, шаьш ду аьлла хетта-кх царна, и хилафат Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, меттана дӀахӀитта халифа хӀотто, шайх стаг хӀотто бакъо ю аьлла хетта-кх царна. ТӀаккха и Абу Бакран хезар боху, Сакъифат Бани СаӀида бохуш долу цхьана хӀусам чохь гулбелла бу, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, меттана халифа хӀотто аьлла. Ӏумар бин Хаттаб Абу Бакр дӀавахара хьуна цига боху. Цул тӀаьхьа Абу Бакр АллахӀа хастийначул тӀаьхьа, Делан Элчанна салат диллинчул тӀаьхьа элира: «Баккъалла, я ансарш! Ансари церан, цара дина долу дика, церан дозалла дийцинчул тӀаьхьа элира боху Абу Бакрс: Я ахӀлал ансар! Баккъалла шена хезнера Делан Элчано олуш, Ӏалайхиссалату вассалам: „Ал-аиммату мин Къурайш“, имам, халиф, иза Къурайшех хила веза аьлла. ХӀун бахьана дара те Къурайш алар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Дуккха бахьанаш ду царех. Амма цу бахьанех цхьа бахьана дара-кх, и Къурайша ИбрахӀим-пайхамар, ИсмаӀил-пайхамар тӀаьхье яра. Уггар цӀена цӀий долу Ӏарбой бара уьш. ТӀаккха и санна болу нах коьртехь хилча, массара и санначаьрга ладугӀу. Амма нагахь санна жима лахаро нах уьш хилча, тӀаккха цаьрга ла ца дугӀуш хила а тарло. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина аьлла шена хезнера аьлча, оцу ша берш сахьабаш ма бара. Бухалахь берш сахьабаш бара, и баханарш сахьабаш бара. Делан Элчано аьлла аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена мел чӀогӀа дезахь а, Делан Элчано бохучунна тӀетовжийна бен, уьш Ӏийр боцуш бара хьуна и сахьабаш. ТӀаккха церан барт хилар хьуна боху дика хир ду, шаьш шайн бохучунна тӀера Ӏадда а дитина, Къурайшах хоржур ву аьлла барт хилар хьуна боху. Цул тӀаьхьа и къурайшича Бану ХӀашим бохуш болу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гергара нахана хийтара хьуна Ӏали бин Аби ТӀалиб хӀотто веза вай аьлла. ТӀаккха дукхах болу сахьабаш, дукхах болу мухӀажиринаш, ансарший барт хилар хьуна Абу Бакр хӀотто веза вай аьлла. ТӀаккха дукхах болчеран барт тӀехь сецар хьуна, уггар дуьххьара байӀат динарг иза Абу Бакрана байӀат динарг Ӏумар бин Хаттаб вара хьуна боху. И Абу Бакр ша муха стаг хилла ву те? Абу Бакр вуно гӀийла хилла ву боху, оза хилла ву боху. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь: «Мила валахь, цу заман чохь муха хилла, шена тӀедоха духар чӀогӀа карадан хала хилла и, хала зама хилла и. ТӀаккха вехаш Ӏаш волчо шен таро юй хоуьйтуш, и кӀаде текха а деш, деха хӀумаш лелош хилла боху цара». ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Мила валахь, шега деахкаш, хӀара кога деахка ю иза, цул а лахара, хьоргашал лахара, тӀехь духар дерг иза жоьжахати чохь хир ву», аьлча, Абу Бакрс элира боху: «Я РасулаллахӀ». Абу Бакр гӀийла волуш и тӀехь долу духар лаьтташ ца хилла боху, охьадоьдуш хилла боху Абу Бакр. Оццул оза хилла и алаш ду вай. «Я РасулаллахӀ, ша хир ву цу юкъахь, ша волу цу юкъа», аьлча, Делан Элчано элира боху: «Я Аба Бакр, хьо вац цу юкъахь верг. Цу юкъахь верг куралла еш, куралла бахьана долуш и ехий лелош берш бу хьуна», аьлла, Абу Бакра иштта и дешнаш элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа оза хилла ву Абу Бакр. ТӀаккха АллахӀ хьахош, аяташ, жоьжахати дуьйцуш, аяташ дийцича, вуно чӀогӀа воьлхуш хилла, чӀогӀа дагна кӀеда стаг вара хьуна боху. ТӀаккха, амма, хаийла шуна, оццул гӀийла валахь, кӀеда валахь а, Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Абу Бакр хьокъехь? Массо а дуьне тӀехь мел волчун ислам, шен умматехь мел волчун ийман цхьана агӀор охьадиллича, Абу Бакр ийман вукху агӀор охьадиллича терзан тӀе, иза Абу Бакр ийман узар ма дара церан ийман аьлла. Уггар онда ийман долуш стаг хилла и Абу Бакр. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаб аьлла, саца везачехь цхьана хӀуманна тӀехь, гӀарчӀ саца везачу меттехь лом гӀули дӀахӀуттуш вара Абу Бакр. Иза мичахь дӀахӀоьттина те аьлла дуьйцур ду, иншааллахӀ. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалхале кечйина эскар дара Усамат хьалха волуш. И Усамат мила ву дийцира вай? Зайд бин Хьарисати кӀант вара и Усамат. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и Зайда жима а волуш Делан Элчанна совгӀатана велла вара и. Цул тӀаьхьа цо и мукъа а ваьккхина, шен кӀант ву хӀара аьлла, цхьана заман чохь Зайд бин Мухьаммад олуш хилла и. Цуьнан шен кӀант санна лелош хилла цо. Цуьнан кӀант ву хӀара Усамат. И Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дагна уггар чӀогӀа дукха кӀант хилла и. И эскар куьйгалла хӀотточу хенахь цу дийнахь цуьнан 16 шо бен хилла дац. 16 шо хилла боху Усамат. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Шам-махке и эскар дахийта ларавелла вац боху, дӀакхелхина. Цул тӀаьхьа бусалба дин чуьра дукха нах дин чуьра арабовла буьйлабелира хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа ма кхелхинехь. Уьш дин чуьра арабовла буьйлабелча, дӀадахийта дезаш эскар ду, кечйина эскар ду, тӀаккха Макка охӀла, Мединат охӀла, ТӀаиф охӀла биссалца дукхахберш дин чуьра арабевлира. И ТӀаиф хӀун яра? Вайна дийцина дагадогӀуш ду-кх иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхо ваханчу хенахь тӀулгаш тоьхна араваьккхинарг бара уьш. Я, тӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, малик дахийтина, АллахӀ Дала, хьуна лаахь, цу малико аьлла дешнаш дара-кх вай Делан Элчане, хьуна лаахь, и ши лам царна тӀе а тоьхна, и шаьббаш хӀаллакбийр ма бу ша аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀаьхье яла тарло-кх ийманехь аьлла болу и Сакъифа биснера хьуна баха дин чохь, дин чуьра ара ца бовлуш, дин чуьра боху ца бовлуш. Биснарш шаьббаш дин чуьра арабевлира. Или дукхахберш. ТӀаккха иццала, цу Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, дин чуьра арабевллаш чӀогӀа эскар хьаште ду-кх царна хӀинца. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кечйина хилар бахьана долуш, Делан Элчано цу куьйгалхо Усамат хӀоттийна хилар бахьана долуш, Абу Бакро дӀадахийтар баха эскар. Дуккха сахьабаша элира баха: «Я Абу Бакр, кхузахь ма чӀогӀа хьаште дара-кх вайна хӀара», аьлла, тӀаккха Абу Бакр юха ца велира хьуна баха. Абу Бакрс дӀадахийтара и эскар Усама хьалха волуш Шам-махка. Баккъала цу эскаро чӀогӀа кхерам тесира хьуна керста нахана даг чу. Цу агӀор болу Ӏарбой, цу агӀор болу иза эрмалой, уьш кхерабелира хьуна баха, ойла йира цара: «Делахь, иштта шайн пайхамар дӀаваьлча шайна иццал хӀума а долуш, хӀоккхул цара эскар даийтина хилча, цу бухахь кхин иццал эскар доцуш цара даийтина хир дацара», аьлла, кхерабелира хьуна баха. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара долу весет кхочушдина хилира хьуна Абу Бакр. Цул тӀаьхьа 40 дийнахь цигахь висира хьуна Усама. 40 дийнахь цу массо а маьӀӀера чекхвелира хьуна, цхьаммо дуьхьал а ца йира хьуна Усамате. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу весет кхочушдина, Усамат хьавеара хьуна баха. ТӀаккха и дин чуьра арабевлларш шина декъе бекъабелира хьуна баха. Цхьаццаберш шадолу дин Ӏадда а дитина, арабевлла бара хьуна, шайн хӀора тайпана ша-ша пайхамар ву бохуш, дуккха пайхамарш гучубийлира хьуна баха. ШолгӀа дакъа дара хьуна дин чуьра арабевлларш, шаьш закат лур, ламаз дийр ду, марха а кхобур ду, амма закат лур дац шаьш аьлларш бара. ТӀаккха Абу Бакрс цара шинций тӀом бийр ма бу ша элира баха. Ӏумар бин Хаттабе элира баха: «Я Аба Бакр, хьуна гуш ду хьал. Вай тахана кӀеззиг ду вай. Вай дин чуьра арабевлларш бу, шайн пайхамарш бу бохуш берш бу. Амма хӀорш хьакхабича хӀун дара те вай?» аьлча, Абу Бакрс элира баха: «Валлахи, я Ӏумар, закатий, ламазан юкъахь ши дакъа деккъага ша цуьнца тӀом бийр ма бу. Валлахи, нагахь санна буьхьиг Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, луш хилла йолу буьхьиг шена ца лахь, ша тӀом бийр ма бу цаьрца», аьлла, баккъала цу тӀехь сецар хьуна баха Абу Бакр. И Абу Бакр цу тӀехь ца сеццехьара, хӀун хир дара хаьий шуна? Цхьана дийнахь тахана закат дитина цара, кхана ламаз дитар ду цара, дина лагӀлур хилла. Абу Бакр цу тӀехь чӀагӀвелла, лом хилла, и дӀахӀоттар бахьана долуш, вай дина чӀагӀделла дисар хьуна баха. Усамат бин Зайд хьавеначул тӀаьхьа Абу Бакрса 10 эскар кхоьллира хьуна боху. 10 эскар. ХӀора эскарна хьалхаваьккхина куьйгалхо волуш. ТӀаккха дуьххьара, уггар дуьххьара эскар юкъахь куьйгалхо хилларг Халид бин Валид вара хьуна боху. И Халид бин Валиди болх хӀун болх бара хьуна аьлча, иза ислам динах юхабевлла болу, ислам динах Ӏаддитина юхабевлла болу нах юха дин чу балабар, церан хьалхабевлла болу кортош дӀабахар дара хьуна боху Халид бин Валиди. ТӀаккха ТӀулайхьат бохуша, ТӀулайхьат бин Хувайлид ал-Асди бохуша цхьа стаг хилла боху. Асад бохуш долу тайпанах хилла. И Асад тайпа чӀогӀа майра нах хилла бохуш, тӀеман говзалла йолуш нах хилла бохуш. Делан элча волчу заман чохь а цу ТӀулайхьаца ша пайхамар ву аьлла даржийра хьуна боху. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийна а волуш и ве аьлла цхьаъ вахийтина хилла боху. И вуьйш волчу и сахьтехь Делан элча дӀакхелхина аьлла хабар даьржира хьуна боху, цул тӀаьхьа иза ТӀулайхьати гӀуллакх чӀогӀа даьржира хьуна боху. Цу ТӀулайхьатан тӀаьхьа хӀиттара хьуна боху, дукха нах хӀиттара хьуна, ГӀатафанах, Хавазинах, ТӀайй бохуш долу тайпанашах, уьш тӀаьхьа хӀиттара хьуна боху цу ТӀулайхьатан. ГӀатафан вайн ма-хаъара, цу Саудовский Арави я Арабский полуостров олу вай цунах, цу меттехь уггар доккха тайпа хилла и ГӀатафан. И ша долу тайпанаша иза ТӀулайхьатан тӀаьхьа хӀиттара хьуна боху. Амма Халид бин Валида АллахӀ Дала шена тӀеман говзалло ялар бахьана долуш, АллахӀ Дала ша толавалар бахьана долуш, царна тӀаьхьа туьйлара хьуна боху. Иза муха хилара хьуна боху? Халид бин Валид дӀавоьдуш волуш, цу эскар, цу бусалбанех эскар юкъахь вара хьуна боху Ӏади бин Хьатим ат-ТӀаи бохуш. И ТӀаи бохуш долу тайпа дара хьуна боху цу ТӀулайхьатан тӀаьхьахӀоьттира. Цо иза Халид бин Валидигара пурба даьккхира хьуна боху: «Я Халид, ша хьалхе тӀевахийтахь царна, ша АллахӀе юхакхойкхур бара уьш. Уьш ша юхакхайкхича юхаберза бара уьш», аьлла, боккъала ният долуш, уьш юхаберзо ният долуш, ша тӀевахара хьуна царна боху. Цу Ӏадис АллахӀе кхайкхара хьуна уьш боху. Боккъала даггах АллахӀе кхайкхара хьуна уьш. Уьш ша бусалба нах дин чуьра ара а бойла, бусалба нах царна тӀом бан кечбелла болу нахана иза Ӏадис АллахӀе кхайкхара хьуна уьш боху. АллахӀе цо боккъала шен дагах кхайкхар бахьана долуш, уьш ша шайн цу дин тӀера юхабойлара хьуна боху. Иза ТӀулайхьат витара хьуна цара, бусалбанех эскар юккъехийтара хьуна уьш боху. Иштта а царна юкъахь бара хьуна боху Бани Джадилат, Бани Джадилат бохуш кхин цхьа тайпа дара хьуна боху. Цаьрга кхайкхара хьуна цу Ӏадис боху. Уьш ша цу ТӀулайхьатах юха а бойла, ислам дин чу юхабаьхкара хьуна боху. ТӀаккха эскар дӀахӀоьттина, эскар долуш, цхьа доккха дакъа шайх юха ма даьллинехь, АллахӀ Дала кхерам тесара хьуна боху, бисина болу ГӀатафаний, бисина болу Бану Асаданий АллахӀ Дала кхерам тесара хьуна боху. И кхерам тесначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и тӀом дукха ца лаьттара хьуна бусалба нах, АллахӀ Дала толам белара хьуна боху. Цул тӀаьхьа и ТӀулайхьат Шам-махке дӀавахара хьуна боху. И Шам-махке дӀавахара хьуна, цул тӀаьхьа цхьа зама ялалц цигахь висара хьуна. Цул тӀаьхьа ТӀулайхьат дин чу вогӀу, хӀокху дин чохь хаза несан пайда бо цу ТӀулайхьато. Цхьана заман чохь ша пайхамар ву бохуш, и лелийна хиллехь, амма дин чу вогӀу ТӀулайхьат. ИншааллахӀ, кхунна дийцар, чӀогӀа хаза дийцарш ду кху ТӀулайхьатан. ЧӀогӀа майра стаг хилла ву хӀара. Ислам динан цул тӀаьхьа чӀогӀа дукха пайда бина стаг ву хӀара. ИншааллахӀ, Ӏиракъ хьайоккхучу меттехь, Ӏиракъ чу бусалба нах боьдучу меттехь вай вуьйцур ву хӀара ТӀулайхьат. Цул тӀаьхьа и ГӀатафана шаьш, вай ма-аллара, уггар доккха тайпа дарий и аьлла, дукха нах хилла цу ГӀатафан тайпан. И ГӀатафан тайпа, уьш сен барте юхабаьлла, хӀокху цхьа ТӀулайхьат тӀехь хӀутту уьш, цул тӀаьхьа Сальма бинт Малик бохуш йолу цхьана зудчун тӀаьхьахӀиттара хьуна уьш боху. Ша пайхамар ю бохуш йолу зудчун тӀаьхьахӀиттара хьуна боху уьш. И бахьана хӀун дара те нах юхабовлар? Делан элча волчу хенахь ницкъ цуьнгахь бара, цундела массо а тӀаьхьахӀиттина вара цо. Амма хӀора тайпана шай-шай ша пайхамар ву бохуш даржийча, цара хӀун алара боху? Буьтуш буьтуш волу тхайн тайпана верг гӀолехь ма ву тхуна, бакъволуш волу кхечу тайпанехь волу верг волчул а олуш дара боху цара. И ГӀатафан шаьш эшича, тӀаккха баха а бахана, и Сальма бинт Малик бохуш йолу зудчун тӀаьхьахӀиттара хьуна боху. Иза ГӀатафанера ю и зуда. И яра хьуна и Сальма бинт Малик боху, Делан элча волчу заман чохь йийсара а лаьцна, цул тӀаьхьа Ӏаишат, Делан элчан хӀусамнана Ӏаишат мукъа яьккхина яра хьуна и боху Сальма. Цара юха Халид бин Валидан дуьхьа тӀом бира хьуна боху. И Сальма, и цӀенгал тӀаьхьа а йолуш, и ца е, цунна дуьхьал хуьттуш, 100 стаг велара хьуна боху, цул тӀаьхьа и Сальма йийра хьуна, бусалба наха юха тӀаккха а толам баьккхира хьуна цу ГӀатафанна тӀехь. Цул тӀаьхьа иштта динах юхабевлла Бану Ӏамир бохуш бара хьуна боху. Динах юхабовла дукха хилла уьш. Вай хӀора а бийцина вер вац, амма царах жим-жима цхьа дакъа лийца хьовсур ду вай. И Бану Ӏамир бохуш берш уггар доккха эскар долу ГӀатафан эшийна болу, Бану Асад эшийна болу, и бусалба нах вайга хӀума далур дац аьлла, тӀом боцуш ислам дин чу юхабаьхкира хьуна уьш боху. Юха байӀат дира хьуна цара Делан Элчан халифатан Абу Бакран. Цара закат юхадолийра хьуна боху. Иштта дуккха вай бийцина дойр а дац уьш дукха тайпанаш, дин чуьра арабевллера уьш, доккха фитна дара и цу заман чохь хилларг. Амма Абу Бакри хьикмат, Абу Бакри хьазмат олу цунах, и ца хиллехьара, хӀара дин декъа а даьлла, дӀадаьлла хир ма дара. Амма АллахӀ Дала харжина стаг хилла и Абу Бакр Сиддикъ. Ийман долу стаг хилла и. Цундела вай ислам дин цу тӀехь дисар хьуна боху. Иштта дин чуьра арабевлла боцурш, шаьш закат лур дац аьллачарех а бара хьуна дуккха тайпанаш, уьш а Абу Бакр, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо царна дуьхьало яр бахьана долуш, уьш а юхаберзабар бахьана долуш, уьш а бисара хьуна дин тӀехь боху. Вай а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцар дуьйцучу хенахь, Ӏалашо яра вай цуьнгара хаза масал хьаэцар дуьхьа. Вайна дуккха болу кегийрхошна, дуккха болу наха а ала мегар ду вайна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, вайца царна, амма цуьнан дахарах чӀогӀа кӀезиг дойуш хуьлу. Делан Элчан сахьабаша а бойза царна, амма церан дахарх лаьцна, иштта и сахьаби вуй хаьа, масалан, Абу Бакр вайзуш вара кху чохь. Амма цуьнан дахарх лаьцна чӀогӀа кӀезиг хаьа вайна. И дахар церан довзар сен дара те вай тӀехь аьлча, вай хӀара сен дуьйцуш ду те аьлла хутбашкахь, Делан Элчан сахьабаш сен дуьйцуш бу те аьлча, уьш а вай турпалхой бу. ТӀаккха хӀара къонах хилла, хӀара турпал ву аьлла вай нагахь санна цуьнан дахар ца дойуш хилча, вайна цӀе а хилла Ӏад юьсур ю. Амма вай нагахь санна цуьнан дахар хууш хилча, масалан, Абу Бакр схьа элира, и хӀара дира аьлча, вайна цунах доккха масал хир ду, вай цунна нагахь санна, и вовза ма везара вайна вовшах вахь. Иштта кхин болу сахьабаша. Вайна карара хенахь, вай кегийрхошна муха хӀун ду иза? Вайна дойуш дерг, масалан, цхьа оьрси алахь я армло алахь, церан хӀара турпалхой бара, я мультик чохь болу хӀара турпалхой бара, и турпалхой бен бовза а ца бойсу. Амма вай дика хьоьжуча, вай ислам динехь санна дукха турпалхой хилла, цхьа а меттиг хир яц шуна. ХӀара Абу Бакр дӀаваьллачул тӀаьхьа, иншааллахӀ, хӀокху сахьабашкара хаза масал эцар, Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза масал эцарга дуьхьа долийна ду шуна вай хӀара хутбаш. АллахӀ Дала хӀокхарах пайда эца, хӀара сахьабаш, Делан Элчангара хаза масал эца пурба лойла вайна.